Jirsong asong pen Sarihuti arat lang kethe pen kesung kachetong atum aphan kerap kepajir dam. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Sarihuti Nihang Bey arong along Jirsong asong pen Reverend Father Joseph Thankachan anparta Sar Borsali Teron, Koilamati pen Joseph Teron, Kolomsing Teron, The Leading Side News a-CEO atum Sarihuti Nihang Bey arong an pale damsi kesung kachetongvek ahemtun atum aphan kerap pajir dam. Kedo kali bonta kesung arat aphan menmen sungdet ahut anghor keparjangdun ason pen sang jangthu, ingti, tarpaulin, sa, biscuit lapen asun ke-er pi pajir damsi kesung kepho ahemtun atum aphan aning pathe tekang. Kadokave don 25 an ahemtun atum aphan kerap pajir ponlonglo. Laso kipi kepajir ahut hadak arong asar Devin Bey ta chetongdunsi alangli amekar atum aphan keron kepajir ahut nangchetongdunsi Jirsong asong pen kedam Father Joseph Thankachan aphan ning kachingduk lapen ning kangsam angthek Karbi apoho pen manpeng ta pi pajir pon. Nilip pen Philip Tisso, Lotiki News, Karbi Anglong.